dua. Nanti Allahnya datang, nanti tunggu Allahnya tiba. Lasamo sanang hati itu nan basame. Sairi yang balam jo barabah, balam tabang barabah nandi. Sairi yang salam nan jo sambah, sambah lalu salam kembali. Artinya sambah banamo de lalu katikah banamo dipuhunkan kepada beliau minyak jo mama ibu jo bapu. Ando sumando nan barado di tengah halik nangku. Kok kadang beliau nak bapanggil kala ketek nak bapanggil namo sebab ade baitu sabah-sabah berapa kehadapan kita nan basamu. Sarumpun jirak jo halapan sapumpiang pandang juang itu samu dirapah kasadonyo. Baim pun siak jo kerapatan duduk tuangku jo pangulu samu dalam sabah kasadonyo. Mulu batapuak di halaman tapi padi salamoyo bapangga batang sikerek batang silasi harimbo nanindak satanangnya. Lorong kapado pesabahan ambo ulang malah seketek kok banyak ambo tidak tahu ambo nanindak babatangnya. Nan banamo kato babusaku yolah kato ba undang-undang nanti banyak namonya lupo nanti lamo namonya hilang karatak madang diulu kalawa sayoknya lama kok salah ampun dahulu kok kawa baribu sabah tibo di baniau niniak jo mama ibu jo bapo sabahku adalah sabah berapa kok kadang beliau nak bapanggil gala ketek nak bapanggil namo sabah bade baitu sabah berapa kehadapan kita nama sama. Pandangan jauh kita layangkan, pandangan rakyat kita tukiakan ikut memandang kepada siana baru. Kok kaciak lah digadangkan gadang diajak pandai diajak tahu di erang dengan gendang tahu di rantiang kamalota tahu di dahan nang kamay kok tahu dibayang kato sampai kaamat pada masuk ini aku disalahkan pulau masih sekolah kok jepena jo bumbunya aku disalahkan pulau lagi kok jo tikap jo reano. Kini pandai memajukan kalimah talibaka ilahan. Para masuk ini karena anak alam menurut meminta sepanjang ada. Sana anaknya di badiau niat ke mama ibu jo bapu bawakan bareng nama suke tiki nama bilang nama tanya. Para masuk ini kataria mun nak kayu madang dikubah ina lain batu timun dengan sukar sagado tidak. Barang sado-ado yo dibawa atau lah barang sado-ado dibawa yo diri kabang kacako kok yang kesumayan atau anaknya niat ke mama ibu coba po mau sini nama ringka acara nama tuntun talatak di tengah rumah kita minta batari no suko di maneo silang bapaka karena coba po pada masuk ini ibarat balajira sampai ke pulau jangan sampai ke bandar jangan malahnya sampai dengan itu walanya ngape anak budak ini kok membuat anak menjalan itu angin lurus jalan pada luar tempat nandai nantiaru manolah marah mulai si anak daru usah kamu anak gaman itu ciguak basuhan kaki tuduak basang tiang di palaminan dan sama-sama hati itu nak basang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, saya akan kami ucapkan kepada keluarga besar Tanjung tentunya kita beralih kadang monggo pada hari yang bahagia ini di hari bayi bulan bayi itu adalah salah satu alek menggunakan itu dapatnya ketua DPR bersama bahwa pada tanggal 14 nanti kita akan sama ke RT DPJ Kecamatan Dinas mengadakan penyambutan yatim sekaligus menyambut bulan suci Ramadan. Mari kita hadiri bersama-sama membuktikan kalau kita itu emang kompak baik di kampung maupun di perantauan. Iya, terima kasih.